Tapi de, assesso. Apalagi ko time-timena makkunrai, Pak. Uwe. Oh, bola memang ni. Tabe Bu, taddampengka, makkunrai mato emmakku. Makkunrai mato beneku. Masengngi mi tu timena makkunrai. Ibu pernah belajar fikih? Siapa yang dari pesantren di sini? Eto, yang dari madrasah. Di madrasah itu kelas 1 sanawiyah belajar fikih. Fikih syariah. Di situ ada pelajaran pertama, tohara, toh? Tohara ini terbagi-bagi, air yang suci dan mensucikan, air kencing najisnya seperti ini. Iya ko makkunrai natemaiwi ro siddie pakeang, ipake massempajang, natemai, na depa nanre-nanre, itu cukup, apa, harus dibersihkan, dibissai, Pak. Tapi ko orane cukup dipercikkan. Itu sisalana, no? Pak magi, sengngi itu teme. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Camat Lanrisang, Bapak Sekcam, dan yang kami hormati Bapak Kapolsek, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki nawareang umuru malampe, irattesi bulan Rabiul Awal, walaupun sekarang ini sudah masuk Rabiul Akhir. Sehingga to padengkasi maddeppu-deppungeng ri onrongnge untuk papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan to pada mala bokong, to makkacio okko Nabitta, mammagi-magi na to pada salama lino, lebbi-lebbi ri akhira, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Iyaro yakingnga makkeda seddimi tu akkatta idi maneng engke hadire ri onrongnge. Aga akkattata pada melo manengngi salama lino, lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Na yakko meki salama engka jaminan. Aga iyaro akkacueri Nabitta. Magi wakkeda jaminan yakko yaccueri Nabitta salamaki, nasaba Puang Allah Ta'ala suroki. Ye. Denre ayat ubacangekki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu uswatun hasanah. Akkacioreng kaminang makanja. Magi Puang Allah Ta'ala nasuroki makkaciori Nabitta? Makkeda iyanatu Nabitta depa gaga to mulle pacauriwi ampe kedona lettu iya essoe. Depa gaga. Tania bawang Puang Allah Ta'ala mangakuiwi. Tolinoe mangakuiwi, namo ero tolinoe tania bassellengnge. Amo tania selleng juga ada yang mengakui Rasulullah. Engka tau seddi malai sara, nacata iyaro 100 tokoh. Ternyata Nabitta Muhammad termasuk tokoh terbaik sedunia. Siapa yang mengakui? Non muslim. Tania selleng. Nah, cuma perlu dijelaskan, saya di mana-mana ini selalu menyampaikan, makkeda iyaro yasengnge maccio, de to tu na mesti pada-pada. Apa iya ko engka mi maccio ri Nabitta nami pappadai, taddampengka de tullei. Pada memang ni. Ciddi na teppu turiwala contoh, tadi malam saya di Amparita. Kamponna Tolotangnge monro ka mammolu wennie. Itu bukan di masjid. Ya, ada tempat itu di luar masjid. Makkeda itu yasengnge maccio, de' to tu namessi pada-pada. Apa jakkamma naha Nabitta lariwi, idi de' na yulle larie. Tapi jokkaki idi, niki alalenna moyola, maccio matotu asenna. Contoh, iyatu Nabitta ko massempajang penniwi, kaminang cedde patajjang. Massempajang tahajud iye. Niga napura mattahajud ko patajjang. Apa iya mangaku memang na de' nengka. Itu. Iya mua ko pamenne pura. Pamenne. Jadi kalau engka seumpamanya moto mattahajud, sini temu bikin kajari, silalona talinga, tappa mangaji masigi e, selama azan belum dikumandangkan, masih bisa kita tahajud. Mangaji masigi e. Silo talinga, tappa mangaji masigi e. Atterruni mala wejenne. Terus to tettong mattahajud. Usalli sunnatat tahajjudi rakaataini lillahi ta'ala. Labai sirakang bangngi tauwe. Maka selesaikan tahajudnya dan segera berdiri witir walaupun satu rakaat. Jadi ko yulle male eppa menne na doang rakaang, Nabitta patajjang, idi eppa menne, maccioni tu asenna. Nah, itu sudah uswatun hasanah. Nah, insya Allah. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Jadi, iya riasengnge maccio de' tu na mesti pada-pada. Ya, yang penting lalenna moyola, insya Allah. Ya, engka tau podangnga makkada, "Mari majjanggo, Ustaz." Ini sunnah naseng, sunnah. Kada kaya pura coba-coba peloro janggoku makalelle wita. Desa di sikenang majanggo. Jadi utanai makkada ka ega jero sengnge sunnah ciddi miga. Asal mega. Itu termasuk lo masigi sunnah Nabitta itu. Mau tetangga benni massempajang sunnah Nabitta. Jadi pole makkada kaya ridi kasiaki mattahajud siminggu. Nasa de' nengka pa adaku. Waseng pegau manni tahajud aga sedde topa. Ada sunnah-sunnah yang lain. Iya ko de' nulle maccio de' ciddi na siddi, apalagi sengnge sunnah, lengngi tu sunnah, lengngi wajib. Iya ko sunnah ipagau'i, makkiappalangngi, de' napagau, de' to namarigaga. Iya ko wajib majjanggo, engka metto wita tau, Pak, de' metto nulle tu janggona. Jadi ko melo iwajikang ero majjanggo, wah, mega tau kasi masessa. Itu. Ini saya ingatkan, Bos sekalian. Nah, seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ale malebbi'na Nabitta, Puang Allah Ta'ala pakaraje pakalebbi'i wettunna melo jaji. I Nabitta tu memang orang hebat. Ya. Iyaro wettunna melo jaji Nabitta, mega kejadian, tapi ini kita bicara masalah hikmah. Termasuk kejadiangnge engka patu-patu ri sideppena ero Ka'bae, maruttung maneng ero, Pak. Engka to api okko Paris, engka makkeda massebbu taunni tuo iyaro gagaero, magi na me jaji Nabitta pedde bawang iyaro gagae. Yang paling hebat, engka pasukan bergajah. Natarangka Puang Allah Ta'ala na Korang itu, nabaca nangi pangajie. Magi ro pasukan bergajah, iyaro pasukan bergajah ero yasengi pimpinanna Abraha. Nattuang alena, Pak. Jadi rencanana melo ruttungi Ka'bah. Maka rencanana. Jadi naarahkan iyaro pasukan bergajahna ro, gajahna, engka gajahna kaminang maloppo. Asenna ero gajae, taddampengka engka ma pada-pada asenna, tania tu idi. Iya, Gajah Mahmud. Asenna ero. Apa okko Amparita, lamu deceng mati ni ro Mahmud, wenni okko ro Amparita. Makkeda mate ni ro Mahmud. Iyaro Gajah Mahmud, iyanaro gajana Abraha paling maraja, naharapkangngi ruttungi Ka'bah e. Ternyata iya gajae lettu yolona Ka'bah, nissengngi makkeda bolana Puang Allah Ta'ala iye, matteru bammi seppo suju. Siladde tukang pawanna babba, de namelo kedo, magai, naissengngi makkeda bolana Puang Allah Ta'ala iye. Padahal iya tidak bisa terjadi. Bahkan justru Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mite Puang Allah Ta'ala bertindak okko pasukan bergajah. Magai? "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil." Ama narancanakan ro mereka sia-sia. Magai? "Wa arsala alaihim tairan ababil," kiringngi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala yaseng burung ababil. Magai ro manu'-manu'e? "Tarmihim bihijarah." Pada makkatenni tekke tana. Ini terbuat dari tanah liat yang terbakar. Iya ko naddempereng ero malleppo pada bonge. Apa yang terjadi? Iyanaro manu'-manu' ero pada malempeki bero pasukan bergajae, faja'alahum ka'asfim ma'kul, hancur ero pasukan bergajae ro pada daung-daungnge pura nanre ule. Hikmah yang pertama. Meka podakki makkeda namo pekko tanrena jabatatta, mo pekko egana duita, aja lalo tallupai Puang Allah Ta'ala. De tulle namo siddi kampong melo mewe Puang Allah Ta'ala, de tulle. Upoda memenni. Makanya itu Bapak Biang hadir, iya ko to mabbicara ipakanjakiwi, aja na samanna makkeda dega tau yasetta. Pangkatonga to itu mabbicara, Pak, wai, degaga. Alena battau. Melo te pangalli pelo, de to ga duina. Ai, ko goje tu. Makanya biasa contohkan, iya ko engka to sanju-sanjukki podangi makkeda, "We, accana anak tokko assikolangi Pung Haji." Aga ipau kai pammasena Puang Allah Ta'ala kasi. Makko tu bateku millau doangi. De namona wenni-wenni kasi moto ka mattahajud tu kasi maddarari di Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Jangan justru takkalupa, "We, accana anata nasahe. Nene namopa iya tu nana." Macam itu. Iye. Manami tu nasang itu. Ai takkalupa sappo tai. Yang ringerra ko sappo. Itu. Makanya Bapak Biang hadir, iya ko engka to sanjung-sanjungi makkoro, jangan sampai takkalupaki. Apa duang rupa tu nassabari tena masolang. Bicaranna sibawa pangkaukenna. Wih, kanja'na aseta, nase de metto gacokang di ko paggalung ko. Riolo mopa na riolo. Racung asli metto pake. Ite, de nawedding. Tong makkedaki justru, pammasena kasi Puang Allah Ta'ala. Encabana tania pammasena Puang, de gaga. Siaga tumi je ulle te idi, Pak. Siaga je tataneng. Sedangkan lagi manessa makkeda purani reke makkeda siangngesso meni je sangki, wih, de gaga. Bali bolaku. Kai, macawe ki mappasangki kapang tu, nasessesso duang esso indi, cawe tu mappasang kai. Macawe tu duppa gaba. Sekarang kan siminggu siruntu kai, siaga moi sanna nasendo aja takkada, lempa i panrenge. Eresengi panrenge ri janang perita. Jadi nase, to mallopi, nappa to luppa curu, nappa to massangki. Namero nasa dessa kada galuku mua garo sangke pa nasa. Daje napita. Iya mero nasa walang di. Padahal makanja ni ro rekenna, sesso duang essoe, wedding jaji pura toni reke makkeda matu ko menre siko akko welli, tapi de napoelo Puang Allah Ta'ala. Iya ne. Sedangkan yanre ni gagae belum tentu bidalleta, Pak. Menderita mani ko sumpangi to tallua. Itu. Magai tania dalleta. Jadi aja lalo gaga takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Turi parengngerrakki je. We, madisini gere sappota, nasawe cabana tadi anu seppungi labai. Te. Takkalupa ro. Mimana ni gere itu, yanu mana tu jappiwi pammasena Puang Allah Ta'ala kasi namalomo massu. Cocok iye. Cabana tania kasi yanu seppu-seppu pammasena Puang Allah Ta'ala, malomo massuna na, ya, ini cocok iye. Tapi ko makkeda, ai, cabana meto tania anu labai. Ya. Samanna iyaro yattuang ini takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Makanya itu agamata pura maneng ni Pak Guru. To majjanci mi bawang paccioi, insya Allah. Kemelo sappo, asal tu meja lo mabbalu bembe. Akkeda sappo, akkeda mono insya Allah, nasaga insya Allah na bembe pasa yolo. Borrona. Aga binasa lo, insya Allah, bembe wakkatenni, pasa yolo. Senna napajokkani mau terru, depa nadapi pasa bosi loppo. Tona ko bembe na bosi. Iko pajago. Gaga. Taterri bembe. De'ga lettu pasae. Sengkalinna engka lisu lari lepa maccidong. Makkani sapona siaga molli na bembe itu naseddi aga leppe maneng insyaallah. Tepai. Yang sering WA, yang sering WA. Saya coba cek kalau ada saya punya WA itu. Kalau ada yang tanya, "Ustadz, adakah jadwalnya tanggal sekian?" Saya bilang dulu apa? "Insya Allah iye." Jangan iye dulu baru insya Allah. Itu namanya mendahului Tuhan. Tengngerangi ro, ah? Terutama ro pappessabu. Ko witai jago mana mappessabu iye? Jago mana ma WA? Ah. Pada to ko engka to marengngi agaga. Aja na to makkeda jolo terima kasih, nappa alhamdulillah. Iponriolo jolo, alhamdulillah, terima kasih banyak. Ka itu pammasena Puangnge nalalengi mi tolino mantara dalleta, kan begitu. Yakkitaurengngi aga naseng gurutta, aja kamma to makkeda terima kasih nappa alhamdulillah, iyanatu namarommo engka tau samanna matana okko tolinoe nokko Puang Allah Ta'ala. Apa mega wita to makkukue, Pak, samanna ji mito ko punggawana nokko Puangnge. Iya ko punggawana mobbi na moji tengnga benni. Tapi ko Puangnge gora ko masigi, "Hayya 'alas shalah." Woi, sempajang. Takkitta mi si. Hi, lurus si. Katonga to tu tau nataro jama-jama we. Ega. Hi, lurus si naseng. Isenna bangassara tena si. Minge muga tu kuru. Ih. Alena de namainge nengka pabbangnge naseng de namainge. Engka ga pabbang de namainge. Itu jama-jamang itu, Pak. Makanya pulaki lisu manekki kiri tangan. Ajakkamma lebih mendahulukan dunia daripada panggilan Allah. Hati-hati ki. Apalagi ko makko masigita, subhanallah. Iya ko pengobbina tolinoe, makkedaki matanaki, matanaki naseng punggawa ustaz. Siaga ji narekko punggawata, siaga. Terrekeng gere. Siaga narekki punggawata, pole ka umrah, pole ka aga, siaga engkane rumrae. Nanappai ciddi lo teppuangki, na de tulle mangka iro pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya bang matatta dua lica itu, Pak, siaga engkana. Tulle ga mangka. Dua lica mata, tapi wae. Tongengi dua lica, tapi oh, tania apa tu. Iya nai, kajokka-jokka, kamata-mata, katama-tama, iya. Mega to tau nasolangi tu mata, ai. Anya apa tu. Cucu me po. Napa lah tu pasik, napa lah. Coba. Nappai dua pai. Makanya engka seddi tau maccuritai Nabitta ko Madinah, makkeda engka matu seddi tau millauwi ri Puang Allah Ta'ala, wettunna rutu makkeda, "Eh Puang, wafatkan saya dalam keadaan sujud dan bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Iyaro parelludanna. Ternyata tarimi paddoanna, 450 taung makkasiwiang tau. Ini bukan umatnya Muhammad. Nabitta curitai okko sahabat e. Makkeda ada umat terdahulu, 450 taung makkasiwiang, engka dana okkoro aga semacam pulau di tengah tasi e, okkoro monro makkasiwiang, 450 taung. Jadi nillauwi ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh Puang, wafatkan saya dalam keadaan sujud dan bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Tarima paddoanna. Padahal wafat dalam keadaan sujud. Apa yang terjadi? Makkeda si Nabitta, iyero tauwero nillauwi ri Puangnge, engkani malaika'e, makkeda Puang Ta'ala, "Eh malaika'ku, patteruseng attama suruga iye tauwe nasaba pammaseku." Manolak iyaro ataero. "Eh Puang jolo, meloka tama suruga nasaba pakkasiwiakku." Makkeda de, tamaki suruga nasaba pammaseku. Makkeda de Puang, meloka tama nasaba ibadaku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, siattaukki makkasiwiang. Nakkeda padatuka 50 taung. Keda taroni, melo yangka itu padatu 50, merita siaga angke'na. Jadi itimbangi ero amala'na padatu 50 taung, sibawa matanna siwali. Nappai siwali. Matana mopi ero matae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyako itu pakkasiwiammu padatu 50 taung meta tama suruga, de nasiangke suruga. Pabbereku bang okko lino, depa nulle siangke itu pakkasiwiatta." Makanya, Dua tu nassabari tauwe natama suruga, Pak. Aga iyaro? Addampengenna Puangnge sibawa pammasena. Makanya tau usaha doe. Tapi engka to menjadi salah paham. Nasiko makkitu saja bantu massempajang, ita aja bani pammasena Puangnge. Nakappekko carana namaseiki Puang ko sarimunri, okko lagi lino de namaseiki, aga buttina ko de mulle massempajangnge. Pammase topa itu, Pak, lauwe lagi masigi pammase, Pak. Tengkalingi, Pak. Tania pammasena Puang, de tu tame masigi. Ini tu namaderri engka tau maka loppo serru matana, de nengka nilito ko masigi. Tengkalingi. Tania tu aloppongenna tau agalakenna namarommo tama masigi, Pak. Tania. Tania to amegangenna waramparanna tau namarommo lo masigi. Tania to atanrengenna jabatanna tau namarommo lo masigi. Apa le? Pammasena Puangnge. Kita semua yang hadir ini termasuk manusia pilihan. Bennengngi de tamateppe, engka-engka nabitta de talo mammaulu. Mateppe'mi makkeda engka nabitta, na iyaro yasengnge teppe pammasena Puangnge narikki. Meka mope ka selleng ko tu padena mateppe'i. Makanya tabe, de tu na iya manenna sellengnge mateppe. De to na iya manenna to mateppe'i mi tau. Makanya beda itu muslim, mukmin, muttaqin. Tellu penangkakang ko Korangnge. Muslim, mukmin, muttaqin. Yasengnge muslim selleng. Yasengnge mukmin to mateppe. Yasengnge muttaqin orang bertakwa, to mannini. Engka selleng belum tentu mateppe. Kegero, ina dinassempajang pada salama. Tania to mateppe itu. Engka malisu pulangi lakkenna. Kede tenaki kede to mateppe, kediga makkeda ustaz e, wi Muhammad. Itu. Kegene pale selleng mateppe, de namitau. Nah, sellessa mateppe, rajin lo masigi massempajang, tapi ko loi mabbalu, nalangga ola'na. Nakurangi metere'na. Iya ko lo galungnge napaccolo wae nabali galunna de nillaui. Engka to turi male sara mitte tello iti'na tauwe. Dega pabbici nangi, Pak, dega pabbici. Tasengamma kapura bici de. Sideppe mappasekca tapi de to nakana bici ka lemmi curita. Makkeda pangitte tello kuroe, kampong ka pole kuroe. Daripada nasa makebbung. Alasanna iyaro, alaku maka nyameng iti pake to lalo ko wirinna dare'na tauwe irita silokana mananre panni ke daripada nanre panni yalasi. Weh, kanja pa tollo sesse dare'na tauwe. Irita kalukuna te taddenna daripada nalai tauwe lebbi ko di malai. Intinna ina tania anu ta aja je talai. Tabe sai minta maaf ini. Niga masolang? Nomoro siddi idi masolang, yang kedua wijatta, yako nanre beneta lakketta makcomana masolang. Gampang mi tu, Pak. Makanya ko meloki maba sekalian, ina tu namaderring kata turi ranako ko bolana. Oko mopi lino turi ranako ko bolana. Pekko tana turi ranaka nasaba turi anu haram ittama ko wettanna. Makkeda gurutta Imamul Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Saya minta maaf. Pajai lalo lo mitte tello itu. Makkeda tosi alasanna pangitte kalukue nasa yitte mi, Pak. Alakku namotu punne kaluku nitte tomi. Katadanna jolo. Ina tania kaluku taja ji talai. Manessa mo? Manessa mo, Bu? Ya, ingat. Ina tania anu taji talai. Iya magukke we, manessa-nessa jenna tau ai. Naisseng. Taniana je bakaluku tedde makkukue, Pak. Engka lalo aga tedde lakkainna. Pangatau. Itu biasa teddeng anak-anak mi. Makkukue engka tau tau loppo. Aku de tau mateppa, aku tani ko pakaua. Lessa mana tu pakaua ye. Engka tedde lakkainna mage na selingkui. Itu data di Pinrang itu, melo to tasisebbu tau masyarakat apa sih tau pakaua. Iya. Tai. Lo kasoppi makko to. Okko Sidrap, makko to. Melo tasisebbu tau masyarakat, Pak, Bu, sitau. Lo ka Wajo, liwa pa Wajo. Melo 2000 berkas antri, okko Wajo melo masserang. Makanya di sana itu dia betul-betul perketat itu. Iya. Nah, termasuk di situ penyebabnya perselingkuhan. Inaro? Jadi tajagai lalo lakkaitta. Apalagi ko magaretta-garetta ya, ini kecece itu. Alamo deceng ya dia magaretta. Saya minta maaf ini. Kembali kepada persoalan sininna tomatoa malebbi ke hadire. Jadi, iyaju engka yaseng muslim, engka yaseng mukmin, engka yaseng muttaqin. Yasengnge muttaqin mannini. De'na gaga ise'na. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Yasengnge mannini, makkuye. Lengngi tu mitau, lengngi manini. Nah, yasengnge mannini ko runtuki dui okko yawa bolata. Itu 100 ji sebbu. Ko dicella ji tu seru matae. Tau makkeda, "Wah, niga dui iye." Iya ko tau mannini nasadde patame masigi e. Iya pale ko duiku, iya lolong appalanna. Ako tania duiku, arengngi appalanna puappunai dui. Iya ko to manini. Tette napatama. Iya ko tau de'na manini sai. Yawana je bolaku e. Ai, diku je iye. Te. Nalai. Iya ko dita mu amakki, kami ko tena dita. Coba gare. Iya ko manini sedde, abbere ko masigi. Iyaro yaseng mannini. Engka cule-cule, nasai. Sigarusu te kore. Kali aga kali lek to. Dega macina sai. Taro mi to lao, iya ko makanya-kanya to monro. Iya ko to manini nasai de mitoni Allah sappo. Biasana to 99% makkecule-cule makkeje tu ai de gaji makkette. Iya aja bano lo, ya ko mannini tau e. Makkuero. Nah. Jadi ini saya ingatkan, insya Allah bahwa biasa ini tau-tau pikir. Jadi yang tertinggi nilainya di sini adalah inna akramakum indallahi atqakum. Seterusnya. Jadi, lisuki pemeng persoalangnge Bapak Ibu yang hadir, makkeda aja lalo gaga mattuangi alena, masolaki ko tallupe Puang Allah Ta'ala. Tania bakkolino, matu seri monri. Iya, sedangkan Bapak Ibu yang hadir, iya ko to amateang, berdukaki. Biasanya kan ada yang menangis, meratapi mayat. Bukan hanya menangis, tapi dia meratapi. Mate ambo'na, "Weh, mate ni ambo'ku, de naga panrei. De naga panrei ka." Itu tidak boleh. Itu, makkedami bawang, "Weh, maji kasi nengka mate ambo'ku, weh, de naga kasi panrei ka, de naga manu ka." Tidak boleh. Ini namanya sudah meratapi. Aga naseng Nabitta, "Laisa minna man darabal hudud wa syaqqal juyub wa da'a bi da'wal jahiliyah." Makkeda Nabitta, "Tania ummakku, niga iyaro tau engkai leppa-leppa ulunna, nasope-sope pakeanna, yaregi gora-gora." Itu namanya meratapi. Iya to makkengewe, yakko engka ratapiwi orang tuanya begini, seterusnya pura matu ilemma, engka bo pura baca, ipoppangngi iyaro nangnge ambo'ta okko malaeka'e, nappa ipodang makkeda, "He, idiga pale nassabari ana'ta nanre? Magi nallupai tapodangngi wijatta makkeda Puang Allah Ta'ala tu. Degaga malengngi anre ko tania Puang Allah Ta'ala diga." Makkoro Bapak sekalian. Iya, jadi ini satu pembelajaran luar biasa buat kita semua. Iya, jadi iya tamangengnge suruga, tabe, itu karena ampunannya Allah dan pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya manena mangaku iyaro makkeda, "Titani timbangenna matata, yase'pi angke'na pabbereku naitu pakkasiwiatta pada tu 50 taung." Padahal inya mangala, "Eh, Puang, patamana suruga nasaba pammaseta." Ah, iyaro. Jadi iya makkukkuewe dua yala sara, addampengenna Puangnge sibawa pammasena. Nah, inatu yampengngi paddoangenna tomatoae, dua tomi tise'na. "Rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma." Dua mitu. Taddampengi ka Puang, taddampengi toi indokku ambokku Puang, warhamhuma, amasei toi indokku ambokku Puang, kama rabbayani shaghira, pada-pada toha batena makkamase mampika wettukku biccu. Dua mi tise'na. Makkototu ko to massempajang to mate, "Allahumma ghafir laha warhamha." Taddampengi Puang, tamasei toi. Nah, ini riasengngi maddampeng-dampeng. Iya tu dosae ka dua rupa dosa. Dosata lao ri Puangnge sibawa dosata padatta rupa tau. Ke kaminang marejjing. Iya ko dosata lao ri Puang Allah Ta'ala, iya toba tongeng-tongeng moki, insya Allah. Naddampengi Puang, mope ko loppona dosata. Iye, assaleng toba tongeng mokki, naddampengi Puang. Tapi persoalanna, dosata padatta rupa tau itu yang paling susah. Poda memang ni, marejjing tu burasa padatta rupa tau, aja lalo tappoji-poji ro peddi ri atinna tauwe, yaga tauwe, ipattanro-tanro tauwe. Hati-hati ki, susah sekali minta maaf itu. Makanya dalam Al-Quran itu tidak ada perintah minta maaf. Tidak ada. Yang ada hanya perintah memaafkan orang. Engka tu acara ko pura malleppa tauwe, aga senna? Halal bihalal. Ah, iyaro terjemahanna halal bihalal, saling memaafkan, bukan saling meminta maaf. Magai marejjing tu millo dampengngi, na iye maddampengi tauwe. Tengkalingai. Tollo millo dampeng, taddampengi ka sapa sa, addampengi alemu ni kasuro ko, magani. Agani pagau. Tu curu-curu na woi taddampengi ka Pung Aji, addampengi alemu ni kasuro ko. Sipa'mu, manu, manu, manu. Ide na. Te. Yaregi to mello-mello dampeng, kegi lo punna boleko, kede magani, pura kasi biasa witte tellu iti nande engka lo dampeng. Nasai laba lo sompeng di. Kenro ipekko ni carana, di apa ga nomor HP-na? Laba lo sompeng. Iyena bahaya. Semua menjadi perkara ketika dia meninggal, belum sempat minta maaf, maka diperkarakan hanya persoalan ceddi tello. Kanjaki ini paringerratta siaga tello pura tite. Tania bappang ite tello e, Pak, aringerrang-ngerraki gere. Niga pura massikola koe tattellu jalangkote nanre ciddi mi nawaja. Hai, mega ga wita macawa. Amoe monri je wita e. Kato rekeng ni gare pae tellu taung massikola turi manre jalangkote tellu taciddi mi nawaja. Ah. Jadi mega tau matu ipasiruntu ana sikola sibawa pakkanting. Makkeda pakkanting la iya manna aja pale manre jalangkote de nakamaja. Aga nakareba. Depa nappa SD 6 taung, menre SMP makkoto. Paturi lulus si, lulus si. Senna menre SMA la Indomie tanana jalangkote. Semua diperkarakan, Pak, tania cawa-cawa ye. Jadi melo-melo dampeng. Seumpamanya, di apa gaga? Engka mo rapa ko makkeda, engka kore. Beko makkeda, wih, mate ni. Oh, iya, dena. Aga na tu? Makkeda, Pak Kiai. Loni sappai jolo iro pabbelu bandangnge. Kan melli bandang tellu, ciddi mi nawaja. Kede pekko carana, sa iyaro pabbukkuna bandangnge, wappijakengngi dua yawana mejangnge. Kan mallita bandangnge to. Jaji makkeda pabbelu bandang, sia bandang tanre na, kan ciddi mi heke. Iyaro pabbukkuna dua yawana mejangnge munri wappijakeng. Sekalinna matauwe iye tauwe nakennai dalle. Nakenna te hidayah. Nawa-nawaini ro bandanna dua kali, yang mana bandangngi dua solaing ka matu. Jadi makkutani ko paki, makkeda aga na je lala wedding wolai. Pura ka manre bandang tellu ciddi mi waja. Iyaro dua pekkoni caraku. Melo ka mangkai siddi bandang 1 juta ko engka mo lalengenna. Makkeda pakkiai, loki sappa pabbelu seppoi na sappa makkeda mateni. Makkeda pakkiai sappa anakna nasa siaga sibakku silettukku tane naseng, dega misseng makkeda engka ga anakna ero pabbelu bandangnge. Kede pekkoni pale, makkeda pakkubanni pale. Patamani tu masigi e 2 juta, kasi di bandang 1 juta. Nangkakeng iro kasi, onro melona, Pak, masarang kasi. Nakenna-kenna toi dui, kede taroni. Patamai naseng masigi ero 2 juta, dua bandang. Taniakengngi appalanna patatteppai okko pabbelu bandangnge. Tero? Kato ibu-ibu pole pesantrengnge. Nasaiya anakku ustaz e, mega ladde'ni assikola nonroi. Capa aja ukkoi pura sikkoi, pura sikkoi. Jadi utania kada kaga memang je najama ambo'na. Nakedai, akko muatu. Maka aga iyaro naseng, antisseng muji ka, bapak laku de wissengi. Pangkatini ini naga maccio. Akkaka de wissengi, kada, ai, iya moji tu, Pak, mega najama tau ka aga iyaro. Nasa tapi sadar ni, Pak, toba ni nasa, ka jolo ji, de pa ji mupodanga e. Kapa makkeda toba ni. Ka jolo, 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 jolo. Aga nasa tissa moje ka, Bapak katarni pale wissenni. Tapi nasa toba ni, Pak. Iya makkeda ka, pekko carana toba? Makkeda iyaro nasa, Pak, ko mattengngangngi makkalawa, nabattau eloni masigi, Pak. Alaku oke, nah, kalingai. Iya rakku yasengnge toba, iya ko dosata lo ri Puang Allah Taala, cocok itu. Tapi iya ko padatta rupa tau, warengngi contoh, warengngi contoh, ka contoh mi alaku welekki iye. Kede aga ro, Pak, maka contoh, yalai sandala'na tauwe. Panyaloki masigi to. Yalai sandala'na tauwe. Yaseng ale toba, itu millo dampeng ukkuro punne sandala e, palisi sandala e. Makkeda manero ibu, mawatang iye, Pak, e. Kaga watangi nasaba, dina ji naseng, disa keda siaga sandala nala. Napahattero bacaku ro aseng ro. Contoh sandala mi, tapi napahangi, kade mi gala ji sandala nala, Pak. Dena sendiri semakkeda, tania sandala, maksudnya ro bacana ro. Ih, mega ladde ni kasih tahu, ah, itu pamamu tu kapang. Ya, ini Bapak sekalian, saya minta maaf dengan sangat hati-hati. Dunia ini sementara, akhirat. Cinampa mi pallino tau. To sukkuru ko irapi 70 taunna. To sukkuru. Iye. Saya jadwalku takziah paling sering di Pinrang. Dalanna tassiminggu, Pak, biasa ka tappa-tappa ni mattakziah ko Pinrang. Esengnge ro amate appa. Iye, engka, di apa ji nanu amateangngi, cabanna makkeda mappile umuru tauwe, wa. Oke, Pak, matoa mabbile, tadi apa nak bilang bicara umur amateangngi? Makkeda iya ro jolo matoa, cabanna ilo tadi, kadian ro jolo matoa. Di apa? Mabbicara tuo mi tauwe. Cabanna mabbicara tuo mui, kayak de to pabajangi di. Taro jolo ero more-more we laba. Di apa? Mabbicara tuo mi tauwe. Engka silalona jaji na mate. Itu. Engka silalona kasi nappa SD na mate, SMP na mate, SMA na mate, katoro kasi 100 taunna. Nappa mate kato mangingngi mi tete, cia mate. Kadi panna tosi mate iye. Ero natoro mana Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi kembali kepada persoalan apa sekalian, makkeda hikmahna iyewe wettunna melo jaji nabitta, nappitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda aja lalo gammattuang alena, muallupai Puang Allah Ta'ala, masolakki lino, lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, jaji ale malebbina nabitta. Nah, wettunna jaji nabitta, sining tomatoa malebbi kengke hadere, tania tu amma'na pasusui. Niga pale engka yaseng Halimatus Sa'diyah. Nah, ada sebelumnya namanya Suwaibah. Aja nerekeng ero. Okkiro monro hikmae, wettunna yala okko Halimatus Sa'diyah. Iyaro Halimatus Sa'diyah okkoi Bani Sa'ad monro. Maddatu kilo ero jarakna Mekka lokkoro Bani Sa'ad, kampong-kampong. Ini bukan secara kebetulan, tapi ada hikmah. Magi nabitta na Halimatus Sa'diyah wedding malai. Naeganna tau millauwi. Iya pa pasusu, iya pa. Tapi makkeda nene nabitta, lo poda memanni, dega duina. Makkeda maneng ibu-ibu e, ai, dega sarona. De iya umelo. Apa iyaro wettu ibu ko meki pahangi taddampengka, ah. Iyaro wettu ibu mega metto ibu-ibu mala jama-jamangngi mappasusu anak lolo nappai waja. Itu sudah menjadi tradisi. Makanya orang dulu itu jarang yang menyusui anaknya sendiri. Termasuk Nabitta. Yapo Nabitta, di samping tradisinya orang Arab begitu, saya baca dalam Sirah Nabawiyah, yang kedua, iyaro Nabitta, nampeng kasi de nulle makna pasusui, iya ko nariwasi anakna Sitti Aminah, dalam hal ini Nabitta, iya ko napangkusi makko terrisi emma'na Nabitta, Pak, ningerrang ya lakkainna. Akkeda la jaji tongi anakku dega ambo'na. Aseng Nabitta nappai tampu duampuleng, mate ambo'na. Itu rimasi nyawana kasi. Iya ko nariwasi makkeda tanga-tanga si anakna, masi si nyawana. Padahinya, de nulle pasusui anakna. Ah, di samping itu menjadi tradisi, diserahkan nih. Inaro Halimatus Sa'diyah malai. Ternyata apa hikmahnya? Halimatus Sa'diyah malai nabawai napassale kampong-kampongnge supaya Nabi jauh dari pengaruh. Apa iya tu tabe. Iya ko seddi pattangaku iya makkuye. Iya tu Puang Allah Ta'ala nappitangngi akuasanna dan itu melibatkan usaha manusia. De nompo bawang itu, Pak, kekuasaan Puang Allah Ta'ala tanpa melibatkan manusia. Contoh. Jaji ero Nabitta, laba lokoro. Iya ko idi kira-kira makkedaki, ai, namuji okkoro Mekka monro na Puang Allah Ta'ala ji jagaiwi. Tidak. Puang Allah Ta'ala mi mappitaka de alai Sara anakmu. Passalai, nakennami pengaruh, terus di sana tumbuh dengan udara segar, jauh dari perkotaan. Pada akhirnya Nabi tumbuh dengan sehat. Iyanatu hikmana, Pak, anak-anak makkukke perluni pappesantreng. Iya, iyana deni passala anak makkukke, Pak, de karantina, ih, laba, poda memenni. Aja na jo, aja ni jo waccuritaki ti semma na muatu, iya nappi ji moto anak e, HP mitu mi ji na juru mata. Taniana wae, HP. Silalona ji mella makko, iya tappa HP si. Moji manre. Ma HP tu, siapa aja Pak, mu indo makku tu. Tapi coba di pesantren. Alhamdulillah. Pesantren ta khusus penghafal Quran. Moto ko subuh tetteppa, tahajud. Sudah tahajud, menunggu sampai masuk waktu subuh. Pura massempajang subuh, makkapala anak e. Makkapala lettu sampai duha. Purami massempajang duha, baru keluar. Makan, 8.30, jam 9 masuk lagi, sampai jam 11. Jam 11 istirahat, menunggu duhur. Tami loroi, massempajang loroi, pura loro, istirahat ni, lettu assara. Iyaro waktu ni istirahat, Pak. Pura assara, makkatani sikorang, makkapala si, lettu tette 5. Tette 5 olahragai. Melo tette 6, paja si, mangaribi, istirahat, makan, pura issa, tama si, makkapala, lettu tette 9.30. Aro pesantren terro ko Massepe khusus penghafal Quran. Jadi alhamdulillah ini santri kami nih. Wite mabbaju, ih, wajunna Al Hasyimiyah ya, alhamdulillah anak kita ini termasuk santri kami paling banyak dari Pinrang, alhamdulillah. Walaupun paling jauh dari Kendari, Makassar, Palu, Polman, ya, Bone. Alhamdulillah, lebih 200 siswa koro. Pakkapala. Ayo ko pakkamajana, Bu, masempomi, 600 000 siuleng. Jolo je de patangkalingai. Pamacawa ni. Makkeda ero 600 000. Tassiddi kamara biasa tallima mi anana, paling banyak enam anak. Setiap kamar ada WC. Setiap kamar ada AC. Mangasena na tokkor tani itu mata gabami itu mata. Iya, iya, AC. Itu macakke e. 600 000. Katellu manre, ipattumbu tu pananae. Itu 600 000, Pak. Banyak yang bilang murah. Makanya banyak yang pindah ke pesantren kita, alhamdulillah. Dan kita di sana terus terjaga kebersihannya. Kalau banyak pesantren kita lihat dulu, banyak pesantren jorok, insya Allah pesantren kita, insya Allah kita usahakan selalu bersih. Termasuk alena tertarik dengan keadaan pondok kita, sehingga dia ke Massepe. Itu. Nah, itu. Seterusnya hadirin wal hadirat engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi, aga usahata idi makkukkuewe? De nappitangngi akuasanna Puangnge narekko de talibakkang aleta malai Sara anakta. Nah, na iya makkukkuewe anakna, Pak, terus terang upodakki. Mabbali bolaki saloe makkukkuewe. Yasengngi mabbali bola saloe, masaraki koi sale anakta, loang mani dio, na malemma naga. Kan makkoro, Pak, to? Contoh, iye. Masaraki ko sale anakna, tapi ko ciaki masara, insya Allah, paggurui jolo anak tennange. Eto? Iya ko maccani nange anakta, namo mabbali bola kita si lempe siwanua, makkeda, "He, lempe kampota," nasai, "De umasara." Magi macca nange anakku, insya Allah. Tapahani, Pak, to? Battuanna namo sibalole jae, iya ko mappahani aragamae, nissa pasile makkeda maja iya madecengi, iya wedding wala, iya wedding dewalai. Makkoro tujuanna. Jadi sekarang ini pesantren mau yang hadir, iya na de tale sare anakta, taniaki bakkolino. Lettu matu sarimunri sebagai tanggung jawabta akan menjadi persoalan besar. Makanya Zainuddin MZ mengatakan almarhum, tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga. Kenapa? Karena lalai dari anaknya sebagai amanah. Tau pesantren ta, "Ustaz, de je ulle sale anakku." Daripada sarimunrina Puang Allah Ta'ala. Lebbi moi makkukkoe tanrasa-rasai anatta daripada idi matu napanrasa-rasa Puang Allah Ta'ala. Saya, Pak, 3 tahun di pesantren. Alhamdulillah. Mega poleang, tania bawa paddissengeng makkeda mabbaca maga, maccaka mannasu. De napana mau ke pesantren, Pak. De naga anak mannasu. Iye, malo koro, Pak, ko meloki mallonri, de nasa sajanata, de pokokna makkapala bawang nisseng. Kita dulu mappesantren. Cuma itu biasa ko mappesantren enak, mega to tantanganna tu. Bali bolata, sijitta, we, mana ko pappesantren anak maka bela. Mali monennangi anakta, manu-manu. Wonennangi mi aro anakku, lo patang pesantren, contoh, Pak, to. Iya, biasa ya, waktu ki mappesantren, wih, ganna cerita. Tanaji, Pak, bali bola, kalalu bali bolaku pulang ke dekin rumah sikola, maka ko sanawiyah naseng lahe, diga sambungenna itu mbo sikola. Makkeda kae roti, ipa je ko diga sambungenna. Iya. Engka toro makkeda keluarga e, makkeda, "Hai, kin ki je na passikola, matta." Engka ko madrasah, nasala, hai, de nambo moncaji pegawai negeri tu. Kalingi paro. Iya. Mana ko ko sanawiyah massikola, de na moncaji pegawai negeri. De na jama-jamammu. Iya, makkukkoe taggilingi. Alena no makkeda, ala sara-sarai nuremu na mpassikola ero. Nagili mo kewe. Jadi makkukkoe, Pak, alhamdulillah pesantrengnge, subhanallah. Justru maccami bawa bang anakta, weh, tengkalinge, biasa dilolongeng kasi koro tomatoa terri-terri. Magi nasa, weh, sukkuru kami tanakku sas mappassempajang ni pale kasi, weh, terri-terri kasi emmana kade, nenena makkeda nenena, cabana manato mopi nene uranena, weh, hari de gaji kasi nasa tassinggu-singgu ni mengkalinga appona mappassempajang. Coba, neko taruntu anakta mappassempajang bau biang hadir, insya Allah maka terseddi perasaanta. Ini pesantren. Jadi kaliri tu kong kamakkeda, dega jama-jamana tiko mappesantren, engka kana jinna jama-jamangnge. Iye. Istri kilo, Ustaz, bisa mendampingi jamaah umrah, jamaah haji? Insya Allah. Alhamdulillah. Keppani mendampingi jamaah, barakkana sikola agamae. Ditto na mega issa, Pak, imur makkeda la, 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 la. Tidak. Tapi alhamdulillah. Suruh kilo mendampingi jamaah umrah. Jadi intinna makkukkoe, Bu, talai sara na macca anakta. Iya ko macca anakta, isappa tu. Agi-agi, macca mangaji, insya Allah. Upodangenna e makkeda ka appamo na monroi macca, de na nasala ko jama-jamang, mabbarasanji, macca mangaji, macca mappidato, macca tu mabbasara, de na naonro. Apa ina macca mangaji, macca tu na barasanji, pokokna najinna lulu bembe. Iya. Nengka acara yo bisiki, unri yo bisiki. Ko macca toni maccarama, oi, pammasena Puang Allah Taala. Iya, lettuka Papua, lettuka Merauke, lettuka Kalimantan, lettuka Kolaka, barakkana sikola agamae, Pak. Nolliki tauwe. Naiya kumi pikkiriki, Pak, biccu, maka ji tau biccu lettu koe. Tapi tania biccu nanita. Iya. Ini. Jadi oleh karena itu saya ingin memotivasi. Nappa ni insya Allah macca bang massempajang anakta, na macca millau doang pala ladde ni tu idi tomatoae. Tingerangi. Ya, na macca massempajang, na macca millau doang pala ni di tomatoae. Itu sudah aset dunia akhirat. Jadi oleh karena itu, talai sara anakta, insya Allah, meloki maccuri nabitta, aja mota pappadaiwi ampena nabitta ro, naika insya Allah minimal naccuri ampe kedona nabitta. Sabbara, sempajang, ya, pemaaf, mabessa, insya Allah. Jadi oleh karena itu, saya berharap, sebagai yang terakhir saya sampaikan, termasuk melo pulakki aja naiye bawang essoi maroa masigitta e, usahakan datangki di masjid lima kali sehari semalam untuk salat berjamaah. Jadi, ko meki lolonga barakka, Bu, Pak, degaga cokko teri tolo masigi. Bolana Puang Allah Taala talawi. Makkunrai orane laoki, Bu. Buah. Ai, ciddimi. Laoki mabbere jama, Buah. Ah, alhamdulillah. Manyameng toti sedding idi imangnge aga. Iya ko mega pabbere jama itu idi imangnge manyameng sedding. Iya mana ko tellumi tau yolota, sau. Aga tellumi. Pola bani makkeda palampuri. Ya bu je ko malampe, sau. Te, nyamanna ro. Nappani mega appalana tu ko tollo masigi, mappammula jokka-jokkata bawang, makke appala memang ni to. Iya ko macawe bolata, accenne ni jolo. Kena appala talolongeng tu. Lettu siki masigi e. Engka yaseng salat tahiyatul masjid. Yasengnge tahiyatul masjid sempajang pappakaraja masigi. Degaga sempajang pappakaraja bola, oh, bola memang ni. Kala siro, lettu si masigi e, inakka tauwe, to makkedde to. Artinya apa? Salat di masjid tepat waktu. Itu makkeda ko bolana, belum tentu. Makkeda lebih afdal di rumah, loki mitetai tepat waktu moga. Neko koki bolata, marummuki seta-setangeng. Jolo, matupi, de topa. Melo massempajang mapella, de nabbajaju massempajang aga. Mapellai. De to kana semmitaki. Massempajang si makalessi na seddi to juga mitaki. Ya, kokkoki bolae. Tapi itu masigi kere. Nabaca ipo imang silampa, lolongeng tokki appalang silampa. Apalagi ko makanja imangnge, de naji, Pak. Moji dua lampa. Manengka mana suarane imangnge liku-liku. Mana ko ituju ro mallempu bawangnge. Calleko. Tassiddi meji aya to cau. Iyanatu parellunna masigi ta, tabe minta maaf ini. Mappammula pabbang pakanjaki to. Ko nangnge pada-pada ero pabbangnge nang kita kalinga nangnge tu. Masoli nangnge ero. Iya. Nappa nomoro dua nero, tenapa nomoro siddina. Okko Barunai, 7 juta wajarangi pabbangnge. Iye, tapi tena metto pabbang poso, Pak, tania. Hayya 'alas salah. Mabbukka setang asui. Makkeda jamaah dia Allah masigi. Makkeda semega asu. Coba gare ko makanja pabbangnge tappo mawakka metto ki tu seddi to. Ih, makanja toni pappassempajang, weh, manyameng metto seddi. Mapaccing toni masigi e, makanja toni ajjenne kenna. Ai, de najiga. Jadi talai sarai. Kalau perlu, bayar. Pak ya? Bayar itu mappammula cleaning service, bayar. Turi mapaccing, ina tu nengka masigi, makurang mapaccing WC-na. Megangngi je de na mapaccing, Pak. Asera pulona perse je masigi, ai. Na de takala kapa egana masigi upolai, mega mani rupana runtu. Engka to usu barelle patutu keranna. Engka to care-care to do aju. Iya mege runtu di kapal lacakna WC-na. Wala ilaha illallah. Ne salana tu iye, pa YouTuber ri. Iya. Ero cerita de na, saya kemana-mana selalu ceritakan ini. Tabayangkan iko di kapal lacakna WC, Pak. Na idi ko temiki, de ni bu biasa tettongi, Pak. Na tumi maddengke, na katu di kapal lacakna. Terpaksa ditokkai pintu e. Aja no perhati, tepaham atu, lettu pi bolata, tacoba-cobai. Napa ko to teme, taniana ya irita. Turiro to, jagai. Tania apa to? Jadi tabe apa de to pernah kawita WC na masigitta. Tapaccingi, Pak. Arengngi tau, tawajai jena. De na wedding iti pake ikhlas, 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 ikhlas. Iko nai. Maka nacca makkeda ikhlas di gaya anre. Yala metto pasare ro. De na sessomi makkeda sicami bisse selesai. Cabanna pata sicami bisse na selesai. Iyapa. To, tapi de assosso. Apalagi ko time-timena makkunrai, Pak. Uwe. Oh, pola memang ni. Tabe buta dampeng ka, makkunrai mato makku. Makkunrai mato beneku. Masengngi meto timena makkunrai. Ibu pernah belajar fikih? Siapa yang dari pesantren di sini? Eto, yang dari madrasah. Di madrasah itu kelas 1 sanawiyah belajar fikih. Fikih syariah. Di situ ada pelajaran pertama, tohara, toh? Tohara ini terbagi-bagi, air yang suci dan mensucikan, air kencing, najisnya seperti ini. Iya ko makkunrai natemaiwi ro siddie pakeang, ipake massempajang, natemai, na depa nanre-nanre, itu cukup, apa, harus dibersihkan, dibissai, Pak. Tapi ko orane cukup dipercikkan. Itu sisalana, no? Pak magi, sengngi metto teme. Tania makkeda itu fikih, Pak. Itu. Jadi minta tolong ini, Pak, nacawe-caweki tauwe, Pak, tu ko masigi macarepa milik umat. Sementara WC-na mall e, wih, paccing paga. Engka metto je tudang koro, Pak, makkui, makkatenni papel tudang. Lo polangi Pak sopir ka, aga patudangi harus. Duh. Gaga ceko ke, Pak. Tagajiwi, Pak. Iye, engka masigi pole ko Wonomulyo, wuh, paccina luar biasa. 3,5 juta, Pak, gajinna pappaccinge. Sampai naseng ustaz, lakkenna mi tarima mappaccing, macco benena lollong anak mappaccing. Kenapa? Puas dengan gajinya. Begitu, Pak. Idi passumbangi, assumbang meni je, bawa aja na mupikkiriki. Makui, makui, mega to tu megangi curitana nasumbanganna. Engka-engka mo rapang ero, engka lalo de nakanubba ko masigi magala mapparotes. Iya maneng nasulaing kampung. Saya minta maaf ini, Pak. Saya bukan keras, tapi kenyataannya begitu. Itu. Jadi oleh karena itu, insya Allah, mudah-mudahan masjid kita ini di-manage dengan baik, sehingga mulai dari masuk di WC dan sebagainya selalu, insya Allah, mapaccing, tenang dan sebagainya. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Sekali lagi saya minta maaf, Pak, karena de tasicoco menurut pemahaman saya, de tasicoco menurut pemahamanta. Sekali lagi saya minta maaf. Akhirnya, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.